E di dos punto, ta directamente e ta contradeci Minister Geoffrey Wever den su ponencia na den reunion, ta trata aki di interpretacion di articulo 38, e articulo cu ta stipula cu Hulanda mester duna aprobacion prome cu Aruba cambia ley, kiermen ni cu henter parlamento kier cambia ley, ainda bo tin cu haya aprobacion di Hulanda prome. E discusion ta riba cua ley nan esaki ta aplicabel. Segun minister Geoffrey Wever, ta aplicabel solamente riba ley di supervision di Reino. Segun nos, no, pasobra bo lesa e memorie van toelichting, bo ta mira cu ta aplicabel riba tur ley cu tin consecuencia financiero y professor Elzinga ta duna nos rason den esaki. Su conseho urgente ta un time out. Para cos awor aki nan, para un rato, bay back y no sigui cana den direccion incorecto, ekivoca, cu ta bayendo pasobra, e ta duna Hulanda demasiado poder y no ta bon pa Aruba. Pues mi ta recapitula, professor Elzinga a duna un di dos conseho, un aanvullend advies, dia 4 di november, cu nos lo ta publicando tambe, nos lo comparti esaki cu gremio, nos lo comparti esaki cu parlamento, nos lo comparti esaki cu gobierno, y nos ta spera cu especialmente parlamentario na fabor di HOFA y gobierno tuma bon nota di esaki. Nos lo publica esaki tambe na bisa. E ta bisa, prome lugar, e ley di HOFA ta contra nos constitucion. Y si bo kier acepta algo cu ta contra nos constitucion, awor bo mester haci cu mas di dos tercera parti di parlamento. Kico ta dos tercera parti? 4 di 21 parlamentario. Nan no tin esey. AVP cu Futuro no tin esey. Apenas nan tin 11, paso ni Mike de Meza ta sosteniendo, kiermen cu esaki ta duna un señal pa parlamento no bay trapa constitucion tambe. Pasobra asina, bay trapa e lomba di pais aki. Pues pa motibo ey, e ley aki no por sigui. Tambe, el a bay directamente riba locual cu minister Geoffrey Wever ta bisa, esaki ta algo cu a sucede un debate cu a sucede durante e reunion di parlamento cu colega di nos parlamentario Rocco Chong. Caminda cu Rocco a trece pa dilanti, cu si bo lesa e memorie van toelichting. E ley aki tin un envergadura hopi grandi, paso practicamente tur ley cu tin implicacion financiero, bo tin cu bay pidi Hulanda aprobacion prome cu bo cambia. Minister Wever a purba bagatelisa, purba insulta mi colega, bisa no ta berdad. Mi colega Rocco Chong a lesa e memorie van toelichting textual pa minister Wever y einan manera cu nos tur conoce ta bira falso ora cu realisa cu e mes no a lesa. Kico el a firma, e mes no a comprende. Cu tanto el a entrega autonomia di pais Aruba, no a keda nada otro y ora cu bisa, mi ta bay busca conseho financiero, pero señor Chong bo ta wak cos fout. Paso bo tin cu wak ley y bo no tin cu wak memorie van toelichting.